ʻOia mau, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te poʻipoʻi ʻāpī, i te hepetoma ʻāpī, tā tātou e ʻōmua nei. Mai roto atu te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa, i roto i te taime faʻataʻahia nō te tuatāpaparaʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati, nō te hepetoma, e hinaʻaro nei mātou pāʻatoʻa e faʻatae atu i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou atoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻoutou mau taʻata tupu, mau hoa e peʻe tāmau mai nei i teie nei mau haʻapurororaʻa, ʻoutou i roto i te mau motu ātea, tō Raro Mataʻi mā, te pae Tuamotu, te pae Nuʻuhiva mā, e tae noa atu i tō te Tuhaʻa Pae, e i niʻa mataʻi atoʻa nei. ʻIa ora na pāʻatoʻa tātou i te fārereiraʻa i te rāveʻa haʻapurororaʻa nei. E hinaʻaro atoʻa nei te manaʻo e faʻatae i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou atoʻa e tāpeʻahia i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, nō te teimaha ia te maʻi e vai ra i niʻa i te tino, ʻia tauturu atoʻa mai, tāmahanahana mai te Fatu ia ʻoutou i roto i te reira taime. E haʻamaitaʻi atoʻa mai i te mau rima rave, te mau utuutu maʻi i tā rātou tuhaʻa ʻohipa. E nō te tahi pae atoʻa ʻoutou i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, e faʻaroʻo noa mai ai, ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻoutou i tāna ra parau mau. E tē ʻite atoʻa ra mātou, e te tahi mau mero atoʻa e peʻe mai ra i te mau haʻapurororaʻa, nā niʻa mai te tahua natirara, e tei rāpae mai i Pōrīnetia nei, i roto i te mau fenua ʻē, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i roto i teie nei fārereiraʻa. Nō reira, e roto ā tātou i te tuatāpaparaʻa i te tuhaʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati i te hepetoma nei. Nō reira, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, e uiraʻa tā ʻoutou e nehenehe e faʻatae mai i roto i te pū faʻatereraʻa nei, teie ia te nūmera e hōroʻahia mai, e 40 45 59 60. E nā te taeaʻe Mauna ia e ʻapo mai, e haʻapaʻo mai i te reira mau tuhaʻa. Nō reira, tō mau hoa here, faʻaroʻo tāmau mai nei, ʻia maitaʻi ia tātou i roto i te parau mau nā te Atua, ʻo tāna ra hoʻi parau, te parau mau. Nō reira, i te mea nei, i roto i te pū faʻatereraʻa nei, ʻo te taeaʻe Vincent ʻoia tei ʻāpiti mai i roto i te mea nei, nō te tuatāpaparaʻa. Te taeaʻe Vincent, ʻia ora na paʻi i te fārereiraʻa. E, ʻia ora na, māuruuru te fārereiraʻa. ʻAe. Nō reira, nō tō nei faʻatae atu i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, mai roto mai te taeaʻe Mauna, ʻo ʻoia tē haʻapaʻo ra i tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa, e nehenehe tātou ʻia rave i te tuhaʻa, e nehenehe atoʻa ʻoutou ʻia faʻaroʻo mai. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai i roto i teie hora, i roto i te tuatāpaparaʻa i te tahi tuhaʻa o tāna parau, i roto i te arataʻiraʻa te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, hou rā tātou e haʻamata atu ai, e mea maitaʻi aʻe, ʻia faʻaoti tātou, e nā te Atua tātou e arataʻi mai, e tuʻu tātou i teie nei faʻanahoraʻa, i te rima o te Atua. E ani vau i te taeaʻe Vincent, e nāna e faʻaoti mai tō tātou pure. Māuruuru. Nā reira, e pure tātou. ʻOia mau, e tō mātou Atua e Iehova, māuruuru ā i te fānaʻo tā ʻoe e faʻafārerei ia tātou nō te ʻāparau ā i tā ʻoe mau haʻapiʻiraʻa ʻo tē tauturu ia mātou i roto i te tupuraʻa tō mātou oraraʻa pae faʻaroʻo. Nō reira, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia māua, tē māʻitihia nā māua e faʻahiti mai i te tahi mau parau, tā ʻoe e hinaʻaro ra ʻia faʻaroʻo mai i te tahi pae, ʻia ʻite mai i te tahi mau pae, e aha mau tō ʻoe mau manaʻo, e tō ʻoe mau hinaʻaro. ʻUa ʻite mai rā ʻoe, tē vai nei te ʻere atoʻa i roto ia māua, e tā māua e hinaʻaro tāparu ia ʻoe tē ʻite mai, ʻia vai mai ʻoe e pīhaʻi ia māua, tono mai tō ʻoe Vārua Maitaʻi nō te tauturu atoʻa mai ia māua, tae noa atu ia rātou tē faʻaroʻo mai ra, e tē hiʻo mai ra, nō te mea, te parau tā mātou e faʻahiti i teie nei, e ʻere nā te taʻata, e ʻere nā mātou, nā ʻoe rā teie parau. E ʻua ʻite mātou, mai te peu ē nā ʻoe teie parau, mea moʻa ia teie parau. Nō reira, fāriʻi mai iā ʻoe tā mātou aniraʻa, i roto i te iʻoa tā ʻoe Tamaiti ʻo Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻOia mau, mau hoa here, tātou pāʻatoʻa e tāmau mai nei, i roto i nā ʻāvaʻe e toru tā tātou i rātere mai, ʻEperēra, Mē, Tiunu, tei niʻa hoʻi ia te tumu parau rahi o te haʻapiʻiraʻa tāpati, te parau nō te hōʻē ʻaroraʻa rahi. Mai tā te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, te parau nō te ʻaroraʻa rahi, ʻo tē haʻamata i niʻa i te raʻi, ʻia au te faʻahitiraʻa, i roto i te ʻApotarupo i te pene 12 ia, i roto i te reira pene tāʻatoʻa, i roto i te raʻi, i niʻa i te raʻi, teie nei ʻaroraʻa i te haʻamataraʻa, rotopū ia Mitaʻera e ʻo Tātani. E haere pāpū tātou. E te tumu parau ïa i ravehia mai i roto i teie nā ʻāvaʻe e toru i rāterehia mai. E teie hepetoma nei, tē tae nei tātou i te hopeʻaraʻa nō te hepetoma i roto i teie nā ʻāvaʻe e toru. ʻOia hoʻi, te hepetoma hopeʻa teie nō te ʻāvaʻe tiunu. Nō reira, tei niʻa iho noa ïa tātou i te tumu parau rahi, parau nō teie nei ʻaroraʻa rahi, tei haʻamata i niʻa i te raʻi, e ʻo tē tae roa mai, tei ō mai i roto i tō tātou ao, i te taime faʻahema ai ʻo Tātani, e te tiaporo i tō tātou nā metua mātāmua, ia Atamu. E te reira ʻaroraʻa, ʻaita i faʻaea noa, e ʻaita ʻoia i oti te tīnaihia, e tē vai noa nei ā te ʻaroraʻa, e tāmau ā ʻoia, e haere atu ʻoia i te ʻūʻanaraʻa, e tae roa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai. Nō reira, i te hepetoma nei, e te tumu parau hopeʻa ïa, te haʻapiʻiraʻa hopeʻa ïa, tā tātou e haʻapaʻo mai, nō roto i te tumu parau nō te ʻaroraʻa rahi. E nō reira, hou tātou haere mai ai, i niʻa iho i te tuatāpaparaʻa nō te hepetoma, i niʻa iho i tōna tumu parau ʻāpī, e hinaʻaro noa vau ani te taeaʻe Vincent, e nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai te mau tuatāpaparaʻa i ravehia mai i te hepetoma i topa aʻe nei. ʻOia mau ā, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa. Nō teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, tē vai ra te tahi mau parau māere, e rā nei. E nehenehe tātou parau e ʻere te mea ʻōhie ʻia māramarama i niʻa iho i teie mau parau ā. Rave noa mai vau i tā tātou ʻīrava nō teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Materia, pene 23, ʻīrava 23, tē nā ʻō ra, e hoʻo i te parau mau, ʻeiaha roa e hoʻo faʻahouhia atu. E te paʻari, e te ao, e te ʻite atoʻa, e te ʻite atoʻa hoʻi. Nō reira, i niʻa iho i teie noa ʻīrava, mea faufaʻa rahi roa ʻia māramarama maitaʻi, e aha paʻi tā te Materia hinaʻaro ra e faʻahiti nei. E tā tātou tumu parau, tē nā ʻō ra te mau ʻohipa hopeʻa i te fenua nei. Teie nei te uiraʻa, e aha paʻi ïa teie nā ʻohipa hopeʻa e vai nei i te fenua nei, hou Ietu e mai. Teie nei, i roto i te tātararaʻa o te Pīpīria, commentaire biblique, tē faʻahitihia ra te parau i roto i te parabole a Ietu, ʻo tē tauturu ʻia nehenehe e māramarama nō niʻa i teie ʻīrava. ʻIa taiʻo na mai tātou i roto i te Mataio pene 13, ʻīrava 44 e tae atu i te ʻīrava 46, e ʻite tātou i ʻō nei, parau nō te hōʻē temeio, nō te parau o te pātireia o te Atua. E rā nei, tē tāmata e taiʻo atu te ʻīrava. Tē nā ʻō ra, e au hoʻi te pātireia o te ao ra i te taoʻa moʻe i roto i te ʻāua, e tei ʻitehia iho ra i te hōʻē taʻata huna maitaʻi iho ra, e nō te ʻoaʻoa o taua taoʻa ra, ʻua hoʻo atu ra i te mau taoʻa atoʻa nānaha ra, e ʻua hoʻo atu ra i taua ʻāua ra. Hinaʻaro tātou i niʻa i te tuhaʻa mātāmua, te ʻīrava mātāmua, te ʻīrava 44, tē nā ʻō ra, ʻua ʻitehia i te hōʻē taʻata, i te hōʻē taoʻa, hōʻē taoʻa, i te hōʻē ʻāua, e tē ʻoaʻoa nei ʻōna, e ʻua tāmata ʻōna e huna ïa paʻi ʻia riro e vetahi ʻē, e tē nā ʻō ra muri mai, hoʻo atu ra ʻōna i tāna mau taoʻa, ʻia nehenehe ʻoia i hoʻo mai, tē nā ʻō ra tā tātou i te hopeʻa o te ʻīrava, tē nā ʻō, hoʻo atu ra i taua ʻāua ra. E i reira tātou i ʻite ai, tē hinaʻaro nei te taʻata te taoʻa, trésor ra, mea, ʻia nehenehe ʻoia e fānaʻo i taua taoʻa ra, e ʻoia ānei i hoʻo atoʻa mai te ʻāua. E i roto i te tātararaʻa te mau pāpaʻiraʻa te Faʻaroʻo o te Tau, tē haʻapāpū mai te reira, te ʻāua tō tātou e ao. E rā nei, nō reira ʻo Ietu, ʻia nehenehe haere mai, nō te hoʻo mai terā paʻi taoʻa, tā tātou e parau nei, tātou ïa te mau taʻata tā te Atua e hāmani tōna iho rima. ʻUa hoʻo ʻoia ʻo Ietu i tōna, nā hea parau nei, ʻua vaiiho ʻoia te hanahana tōna terōno, nō te haere mai, nō te hoʻo mai i tō te ao atoʻa nei. ʻEiaha iāʻu, ʻeiaha ia tātou taeaʻe, mea i tō te ao atoʻa nei. I reira tātou i ʻite ai te faufaʻa paʻi i te parau nō te tuhaʻa mātāmua, e te piti tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 46, e ʻite iho ra iāna i te hōʻē poe maitaʻi roa, haere atu ra, hoʻo atu ra i te mau taoʻa atoʻa nāna ra, e ʻua hoʻo atu ra i taua poe ra. I ʻō nei, mea ʻāfaro te parau nō niʻa i terā poe. Nō te aha? I tātou i ʻite ai, nō niʻa i te parau nō te mau ʻohipa hopeʻa o te fenua nei, te parau ïa nō te hoʻo faʻahou mai ia tātou te taʻata haere nei, nā roto i te pohe o Ietu i niʻa i tātou roa, tō te ao atoʻa nei. E te piti, te parau ïa nō tōna hoʻiraʻa mai, nō te tiʻi mai ïa terā poe tāna i ʻite i te fenua nei. Te reira rā, tei roto ia tātou i terā te piti tuhaʻa, ʻia au paʻi ïa te haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa mai i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, ā? ʻIa, māuruuru ïa te taeaʻe Vincent, terā mau, e hoʻi mai ia tātou i te tumu parau tā tātou e tuatāpapa i roto i te roaraʻa o te hepetoma, e tae atu i te Faraire, ā. E tā tātou tumu parau nō te hepetoma taʻatoʻa nei, tē nā ʻō ra, ʻo te aroha o te Atua, ʻo te upoʻotiʻa. Te aroha o te Atua, te upoʻotiʻa. E te ʻīrava tumu i hōroʻahia mai nō tātou i te hepetoma nei, tei roto ïa i te ʻApotarupo i te pene 21, mai te ʻīrava 3 e tae atu i te ʻīrava 4. ʻApotarupo, pene 21, mai te ʻīrava 3 e tae atu i te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo rahi nō te raʻi mai ra, i te nā-ʻō-raʻa mai ē, inaha, tei ō te taʻata ra te tētene o te Atua. E pārahi ʻoia i roto ia rātou ra, e taʻata rātou nōna, e pīhaʻi atoʻa iho te Atua ia rātou, ei Atua nō rātou. Te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, e nā te Atua e horoi i tō rātou roimata atoʻa, e ʻore roa te pohe, e te ʻoto, e te mihi, e te māuiui, e ʻore atoʻa ïa, nō te mea, ʻua mou te mau mea tahito ra. Terā tā tātou ʻīrava tumu i teie hepetoma nei, e te Vincent, tē vai ra ānei te tahi tātararaʻa, te tahi mau manaʻo tā ʻoe e nehenehe e ʻiriti mai nō roto mai i teie nau ʻīrava toʻopiti nei? ʻOia mau, ʻoia mau ā, mea faufaʻa rahi roa te tumu parau, nō niʻa i te parau nō te upoʻotiʻaraʻa. E rā nei, teie nei te uiraʻa, te manaʻo, i te hea paʻi te mea e upoʻotiʻa ai te parau nō te aroha o te Atua. E rā nei, teie nei faʻahiti mai nei tātou te parau nō tō Ietu haereraʻa mai pō i tātou roa. Nō reira, nō te parau nō Tātane, mai te peu ʻua upoʻotiʻa te aroha o te Atua, ʻua pau ïa ʻo Tātane. Teie nei, e te reira ʻohipa, ʻua ʻite āteahia te reira ʻohipa te tupuraʻa, tiʻa atu ai tātou tō Ietu hoʻiraʻa mai. E rā nei, nō te aha, nō te mea, mea faufaʻa rahi roa, te manaʻo ra paʻi o Tātane, te tāmataraʻa ʻōna i te taʻata i te fenua nei, e te toparaʻa te taʻata i roto i tāna herepata, oti, ʻua upoʻotiʻa ʻōna. E rā nei, te mea rā ʻōna, ʻaita ʻōna i ʻite, i te mea ïa, tē nā ʻō ra paʻi, tē ʻite nei tātou i roto i te puta o te Vārua o te Tohu, a Jésus-Christ, e te ʻapi 87, tē nā ʻō ra paʻi, hou te ao i hāmanihia ai, ʻua faʻaau te Atua Metua, e te Atua Tamaiti, nā roto i te hōʻē faʻaauraʻa moʻa. Te mahana noa atu e topa te taʻata i roto i te herepata a Tātane, ʻua ineine ʻo Ietu nō te haere mai pohe i niʻa i tātou. E te reira ʻaita Tātane i ʻite. Mai te ʻiteraʻa Tātane, te taime ïa fānauhia mai ai. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou tuatāpaparaʻa i haere mai. I teie, te reira te mea, te haʻamataraʻa, te ʻaroraʻa a Tātane, nā hea parau nā, ʻaroraʻa ʻuʻana. Mai te taime ʻo Ietu i fānauhia ai, e tae atu i te matahiti 500, e tiʻahapa. E rā nei, te tuhaʻa mātāmua. Nō reira, nō te parau nō te upoʻotiʻaraʻa, e nehenehe tātou e parau, te mau Teretitiano, tātou e faʻaroʻo mai nei, e teie parau, e au tātou i ʻoaʻoa, nō te mea, ʻaita au i ʻite anaʻe hōʻē ʻaroraʻa, hōʻē haʻutiraʻa, ʻua ʻite déjà tātou e ʻō mai te upoʻotiʻa. ʻAita, i muri mai i te ʻaroraʻa, i muri mai i te haʻutiraʻa, i reira tātou i ʻite, ʻō mai te upoʻotiʻa, teie, mea taʻa ʻē roa. E rā nei, terā paʻi te manaʻo i ʻō nei, ā? ʻAia, mea pāpū mai te reira manaʻo te taeaʻe Vincent, e te mea ra roto hoʻi te ʻīrava, ʻia taeaʻe faʻahiti ra, ʻua faʻaara mai na te puta ʻApotarupo, ʻo vai rā te upoʻotiʻa ʻia tae te taime hopeʻa. E nō reira, nō ʻō mai te Atua ra teie parau. E ʻere nā te ʻĒtārētia teie parau i faʻatae mai. Te parau ra, nō te pāpaʻiraʻa moʻa, e heheuraʻa tā Ietu Metia i hōroʻa mai ia tātou te taʻata nei. E mai te mea ra, ʻia au paʻi terā ʻīrava hopeʻa, e nā te Atua e horoi i tō rātou roimata. I roto i te ao, tē ʻārepurepu nei, tē ahoaho nei, tē ʻimiraʻa i te parau nō te oraraʻa, e ʻia au hoʻi te mau ʻohipa e tupu ra, haʻati aʻe tō tātou paraneta i teie mahana nei, ʻaita, e parau, ʻaita ʻo ʻite terā hōʻē mea maitaʻi aʻe, nō roto mai te hōʻē pātireia nei, nō roto mai te hōʻē faʻanahoraʻa a te taʻata. Tē faʻaʻite mai nei rā te parau nā te Atua, i te ʻApotarupo, nā te Atua e horoi i te roimata. Mai tā e parau ra, ʻua hōroʻahia mai te parau nō te upoʻotiʻaraʻa. ʻAita ia tātou i tae atu i te hopeʻa te ʻaroraʻa, ʻua ʻitehia, ʻo vai rā te upoʻotiʻa. Nō reira, e tuʻu anaʻe ia tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Terā, te tahi manaʻo atoʻa e Vincent, Nō te aha paʻi e faʻafaufaʻa rahi tātou i te parau nō te aroha o te Atua? Roto paʻi i te mau ʻohipa atoʻa tā te Atua i rave mai, tē haʻamau ra paʻi tō tātou manaʻo, ʻo te aroha o te Atua. Nō te aha mea faufaʻa rahi ē, ʻia ʻite tātou i te parau te aroha o te Atua ia tātou i te taʻata nei? Rā, māuruuru maitaʻi ā, nō te mea hōʻē uiraʻa faufaʻa rahi roa teie ā. Parce que te Atua, nāhea e parau na, e nehenehe paʻi nō roto mai te aroha iāna. Te aroha o ʻōna iho. ʻŌna iho. Pākata paʻi te ture a te Atua, tē nā ʻō ra, te huru te reira o te Atua. Nō reira, tuatāpaparaʻa mai tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē haʻapāpū mai te reira te haʻapiʻiraʻa, e te Pīpīria, e te ture a te Atua, tei roto ʻōna i te tetene i te raʻi, i roto i te vāhi moʻa roa, i roto i te ʻāfata. E, faufaʻa. Faufaʻa. Te reira te ture a te Atua. E te reira te vāhi te Atua e pou mai ai. Te Atua e pou mai ʻōna te vāhi moʻa. E rā nei? E te ture a te Atua mea moʻa. Nō reira te parau nō te aroha o te Atua, tē vai ra paʻi te taime paʻi o te Atua i ani ia Petero, Petero, ʻua here ānei ʻoe iāʻu? E rā nei? Tē hinaʻaro te Atua e ani ia Petero, Petero, ʻua agape ānei ʻoe iāʻu? Nā roto paʻi i te reo Hepera. E toru paʻi faito here tā te Atua e hinaʻaro ra e hōroʻa mai. Te parau nō te agape, te aroha te reira o te Atua. E rā nei? E te here, nāhea e parau na, tāʻu, mea here vau ia ʻoe, ā? Phileo, ā? Here, phileo, e utaʻeraʻa, tā. Nō roto atoʻa mai te reira i te Atua, e te vai ra tā here, te tāne, te vahine, e ora. Teie nei, Petero, ʻua ʻite Petero, nō te faito here tā te Atua e ani mai ra, ʻaita ʻōna e tae ra i reira, ē? Mea, ʻua faʻaʻite mai ra ʻōna i tōna here i te Atua, i muri aʻe i te mea ʻoia, ʻo Ietu i rave i niʻa. Nō reira, teie parau nō te aroha o te Atua, e haʻapāpū mai te reira ia tātou ē, te aroha o te Atua, ʻaita paʻi te pārahiraʻa taʻata. ʻAita e faʻaʻino ra. Tātani, c'est tout le contraire, hein? Taʻa ʻē roa. Nō reira, mea māramarama paʻi nō tātou, ʻia māramarama i niʻa paʻi i te parau o te aroha o te Atua, e parau tā Tātani e faʻahiti ra nō niʻa paʻi i te Atua. E rā, terā paʻi ia te manaʻo i nei, ā? ʻOia, ʻoia. E, mai te mea ra, nehenehe tō tāua e ʻāpiti i te parau nō te aroha o te Atua. ʻUa tae roa paʻi te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi, ā. E, ʻaita Ietu i haere mai ʻa ʻoe, ia te ʻoʻe, ʻaore rā te mau mauhaʻa tamaʻi. ʻUa haere mai rā ʻoia e ʻaro i niʻa i te tātauro. Teie nei, e hiʻo nei tātou te taʻata, ʻua pohe nei te reira ʻaito ra. ʻAita ia tōna parau faʻahou. E te mana ra te pūai o te Atua, nō tōna aroha. ʻUa vaiiho ʻoia tāna tamaiti ʻia pohe, te mana ra o te Atua, ʻua ʻitehia i te tiʻaraʻa mai o Ietu, mai te pohe mai. Nō reira, i te aroha o te Atua. Teie nei, te Vincent, i teie mau hepetoma tā tātou i rātere mai, ʻua ʻite mai tātou te mau ʻohipa e tupu ra, te hepohepo, te ʻati e ʻitehia i roto i teie nei ao. Teie nei, i roto i te ʻApotarupo i te pene 22. ʻApotarupo pene 22, ʻīrava 11, 12. E aha te tahi o te mau ʻohipa hopeʻa e ʻitehia hou, e aha te mau ʻohipa hopeʻa e tupu mai i te ao nei, hou ʻo Ietu e hoʻi mai ai? ʻApotarupo pene 22, ʻīrava 11, 12. Taiʻo atu te reira, E, taiʻo mai. E, muri iho nā ʻoe e tātara mai te manaʻo i niʻa i te reira. Tē nā ʻō ra, te taʻata parau-tiʻa ʻore ra, e vaiiho noa atu ʻia vai parau-tiʻa ʻore noa na. E te viʻiviʻi ra, e vaiiho noa atu ʻia viʻiviʻi noa na. E te taʻata parau-tiʻa ra, e vaiiho noa atu ʻia vai parau-tiʻa noa na. E te moʻa ra, e vaiiho noa atu ʻia moʻa noa na. ʻĪrava 12, inaha tē haere vave atu nei au, e tei iāʻu nei tāʻu utuʻa, ʻia hōpoi atu nā te taʻata atoʻa i te au i tāna ra ʻohipa. Mai te mea ra te tahi o te ʻohipa e ʻitehia mai, e hou Ietu hoʻi mai ai. ʻOia, ʻoia, māuruuru maitaʻi, ā, māuruuru maitaʻi. Teie nei, nō niʻa iho te manaʻo, ā, nō niʻa iho te pene puta ʻApotarupo, mea faufaʻa rahi roa nō te aha, nō te mea, e pāhonoraʻa tā te perofeta hōroʻa mai nā te mea tāna i ʻite nā te tārauʻorama. Nō reira, i roto ia tātou ʻia māramarama atoʻa nō te tātara teie parau. E rā nei, te viʻiviʻi ra ʻia vai, viʻiviʻi noa ia. Teie nei, ʻitehia ia te mea, te reira ʻohipa e tupu ai. Mea faufaʻa rahi roa. E ʻia taiʻo noa tātou i roto i te mau tātararaʻa o te Vārua o te Tahu. Teie te mea, tei mua tātou i te parau nō te haʻavāraʻa. E rā nei, mai te matahiti 1854, E tae mai i te matahiti, tei mua tātou i te tahuʻa rahi i tō te raʻi. Nō te ārairaʻa ia tātou e tōna metua. Nō reira, e hinaʻaro nei tātou e te ani i te Atua nō te tātarahaparaʻa, faʻaroʻo mai tā tātou hara, e ani tātou te tahuʻa. E nā te tahuʻa, e ani i te metua, nō te faʻafaufaʻa tā tātou aniraʻa. Nō te mea ʻite tā tātou pure ʻāfaʻo i te Atua ra, nā ʻō tā tātou pure ia Ietu ra, nā Ietu e tāmā tā tātou pure, nō te hara o te Atua. Teie mai, tei mua tātou i te Atua. Teie mai te ora ra. Te ora ra. Mea tē vai ra te taime, e vaiiho te Atua, ʻo Ietu terā tiʻaraʻa tahuʻa tōna, e hoʻi mai ʻōna. E rā nei, teie nei, tē nā ʻō ra paʻi te vārua o te tohu, te taime ʻo Ietu i faʻaruʻe ai te tetene i te raʻi, haere mai ai, ʻua piri ia te ʻūputa o te aroha. Te aroha. ʻAita e faʻaʻoreraʻa hara faʻahou. Nō reira te puta parau ē, tē viʻiviʻi ra, ʻia vai viʻiviʻi noa ia. Nō reira, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati faʻahiti atoʻa ai te parau nō te puta ora. Te taʻata ʻaita tōna iʻoa i roto i te puta ora, ʻaita ia ʻōna e ora te ora mure ʻore. Terā mau te mea tā te puta ʻāpōtarupo hinaʻaro ra, ʻia māramarama mai tātou. Teie te mea, tē matara noa ra ia te ʻūputa o te aroha. E rā nei, nō te aha, nō te mea tītau noa ia ʻo Ietu i te tetene i te raʻi, nō te fāriʻi mai i tā tātou faʻaʻoreraʻa hara. Mai te taime ra ʻo Ietu haere ra paʻi, tetene i te raʻi, ʻua piri ia te ʻūputa o te aroha. E ʻaore rā, ʻia rave noa atu te pohe, hōʻē o tātou, ʻaore iāʻu, ʻua piri atoʻa te ʻūputa o te aroha. E rā nei, nō reira mea faufaʻa rahi roa. Nō reira, mea te puta ʻāpōtarupo faʻahaʻamanaʻo ai. ʻIa tae na terā taime, haʻamanaʻo maitaʻi. Mai te peu e tei roto noa ʻoe tō ʻoe mau hinaʻaro, e tā ʻoe mau peu, mā te ʻite ē tē vai ra te ora, ʻaita ʻoe e fāriʻi i te reira, ʻia tae te taime ʻo Ietu e haere mai ra paʻi, tē vai. Nō reira, ʻia hoʻi na mai tā ʻoe i muri, i roto i te oraraʻa o te tamariʻi ʻĪteraʻera. Hōʻē taime i te matahiti, e tiʻa te pupu taʻata ʻĪteraʻera i mua, te tetene, i roto i te faʻaʻoreraʻa hara, nō terā mahana. Parauhia paʻi i teie mahana, le Yom Kippur, mahana faʻaʻoreraʻa hara. Nō reira, nō tātou i teie mahana, tei roto tātou i te, nā hea parau na, te hōʻē ʻōroʻa, parauhia le Yom Kippur, faʻaʻoreraʻa hara. Terā paʻi ia te manaʻo, nō niʻa. ʻOia, e mea pāpū maitaʻi paʻi, mai te mea ra teie paha te ʻohipa faufaʻa rahi atoʻa i te mau taʻata atoʻa e ʻia ʻite. Te parau ra paʻi te ʻīrava, tē vai parau-tiʻa ʻore ra? Te parau-tiʻa ʻore, e vai parau-tiʻa ʻore noa ia. Te viʻiviʻi ra, e vai viʻiviʻi noa ia. E tei moʻa ra, ʻia tāmau ā ʻoia te haʻamoʻa iāna. E tei roto i te parau-tiʻa ra, tāmau ia te ora, i te oraraʻa parau-tiʻa. Mai te mea ra, te faʻataʻaraʻa te reira i teie taime tē ora nei tātou. Voilà. E te ʻīrava i muri mai, terā paʻi ʻīrava 12, nā ʻō ra, inaha, tē haere vave atu nei au, e tei iāʻu nei tāʻu utuʻa, ʻia hōpoi atu nā te taʻata atoʻa i te au i tāna ra ʻohipa. Mai te mea ra, teie te tahi ʻohipa hopeʻa roa atoʻa tā te taʻata e au ʻia ʻite, ʻia hiroʻa, hou Ietu hoʻi mai ai. E ʻere nō te parau noa e hoʻi mai Ietu ra, ʻa haere tātou fāriʻi mai, tā tātou e faʻahei nei te taʻata i te mea e tauraʻa manureva. Terā taime, ʻua taʻa nā pupu taʻata e piti atoʻa. Māuruuru, te taeaʻe Vincent, mai te vai atoʻa ra te tahi ʻīrava, tā hinaʻaro e ani atoʻa iā ʻoe, ʻia hiʻo atoʻa mai, i roto i te Taniera pene 12. Taniera pene 12 e te ʻīrava 1. Tē vai ra te tahi manaʻo atoʻa, tē au tātou ʻia ʻite atoʻa. Taniera pene 12 e te ʻīrava 1. E tae mai te ʻīrava 2. Nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻia tae i te reira ra tau, e tiʻa mai ai te ariʻi rahi ra ʻo Mitaera, ʻo tei tiʻa mai e faʻatiʻa i te mau tamariʻi a tō ʻoe ra mau taʻata. E i reira te anotau ahoaho, ʻaita ia ahoaho mai te tupuraʻa mai o te fenua ra, e tae roa aʻenei i teie nei taime. ʻIa tae hoʻi i te reira ra tau, e ora ai tō ʻoe mau taʻata, te feiā atoʻa i pāpaʻihia i roto i te puta ra. E rave rahi tō te taʻoto i raro i te repo nei e ara mai, e rave i te ora mure ʻore, te tahi pae, e te tahi pae e rave ia i te haʻamā, e te vahavaha mure ʻore ra. Mai te mea ra te tahi mau ʻohipa hopeʻa roa teie e tupu i te fenua nei, hou Ietu hoʻi mai ai. ʻAita, māuruuru maitaʻi ia nō niʻa i te uiraʻa. Tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ʻoe i roto i teie manaʻo Taniera, pene 11, ʻīrava 1, e hōʻē ā manaʻo i roto i te Ieremia, pene 30, ʻīrava 5. Te vāhi faufaʻa rahi tāʻu i hinaʻaro tāpaʻo mai nei, tē nā ʻō ra, e tae taua tau ra e tupu ia te hōʻē ao hohou. E? E i roto i te Ieremia tē haʻapāpū mai te ao hohou o Iatopa. Mai te tātou te parau nō Iatopa. Te taime ʻoia e mea ʻaro e te merahi, i roto i te aniraʻa ʻia haʻamaitaʻi mai iāna, terā te ora faʻaora mai tāna hara. Teie nei, mai tā tātou e faʻahiti nei, teie nei, te taime tei roto Ietu i te tetene i te raʻi. E tae hōʻē taime e faʻaruʻe ʻōna tōna tiʻaraʻa tahuʻa i roto i te raʻi, e nō te hoʻi mai, mai tā te Pīpīria e parau ra, ʻa hoʻi mai e te utuʻa, ʻia au te taʻata, te ʻohipa tāna i rave i tōna oraraʻa. Mai te taime ʻoia ʻa faʻaruʻe ai i te tetene i te raʻi, e tae atu i te taime ʻōna e hoʻi mai ai nō te tiʻi mai i tōna pupu taʻata, tei pohe i roto i te Metia, e tē ora ra i te Metia, tē vai ra hōʻē ʻohipa fifi e tae mai. Tē parau ra nā pohe e hitu. Rā nei? Les sept plaies, e tae mai. Mea ʻia tae mai terā nā pohe e hitu, mai te pupu taʻata o te Atua. Tei faʻaorahia, e nā roto atoʻa rātou i terā nā pohe e hitu, ʻia haere. E ʻaita Ietu e hoʻi mai nā mua aʻe nā pohe e hitu, e hoʻi mai ra Ietu i muri mai nā pohe e hitu. Mea faufaʻa rahi roa nō tātou ʻia māramarama mai teie. Nō reira, e piti tuhaʻa teie, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati, tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e haʻamāramarama mai tātou. Teie te mea, tē fānaʻo nei tātou i te faʻaoreraʻa hara. I muri mai, ʻia piri te ʻūputa te aroha, ʻaita e faʻaoreraʻa hara faʻahou. E nā roto te tamariʻi a te Atua i te nā pohe e hitu, hou ʻoia tiʻihia mai ai te Atua. Terā te manaʻo nō ʻō nei, nō niʻa paʻi ia teie piti nā tumu parau, tā Taniera e Ieremia e hinaʻaro e faʻahiti ai. Tē nā ʻō ra paʻi te hōʻē manaʻo i ʻō nei, tāʻu e faʻaʻoaʻoa. Nā roto paʻi terā mau pohe, te mea aho, mea, te aho. Tē nā ʻō ra, e ora rā ʻoia i taua mahana ra. ʻAita paʻi te mau tamariʻi a te Atua i nā roto terā ʻanatau ahoaho ra, e pohe i roto, tē nā ʻō ra, e ora, terā ia te auraʻa, i muri mai te parau nō te ahoaho, hoʻi mai Ietu nō te tiʻi mai tāna mau tamariʻi. ʻOia, māuruuru te Vincent, mai te faʻahiti atoʻa ra te ʻīrava, i reira te ʻanotau ahoaho, ʻaita i ahoaho, mai te tupu mai o te fenua ra, e tae roa ānei i teie nei taime. Ia tātou nei, tāua tē ora ra tāua i te matahiti 2024. ʻUa ʻitehia mai na te parau nō te mau tamaʻi, mau hepohepo, mea hepohepo, mea ahoaho atoʻa, mai te parau nei rā te ʻīrava ē, i mua ia tātou nei, e hōʻē tau ahoaho, ʻaita i te ahoaho mai te, i te hemi, mātāmua mai ia. Nō reira, ʻia tae, e tē nā ʻō ra paʻi faʻaitoitoraʻa tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra, ʻia tae hoʻi i te reira ra tau, e ora ai tō ʻoe mau taʻata, te feiā atoʻa i pāpaʻihia i roto i te puta ra. Nō reira, tē vai nei ia te tahi ʻohipa e ravehia nā mua aʻe, e nā roto ai i taua taime ra. E te vāhi faufaʻa rahi atoʻa tāʻu e tāpeʻa ra i roto i terā ʻīrava 2, tē nā ʻō ra, e rave rahi tō tei taʻoto i raro i te repo nei ra, e ara mai. Te feiā i pohe, tō tātou mau tupuna, tō tātou mau feiā paʻari, e ʻahia uʻi i maʻiri aʻe nei. ʻUa taʻoto rātou, e faʻatiʻahia mai rātou i taua taime ra. Nō reira, e tupu ia, e te tahi ia te mau ʻohipa hopeʻa roa, e ʻitehia i te fenua nei, hou Ietu hoʻi mai ai. Nō reira, e tē vai atoʻa ra te mea, tē faʻahiti ra te parau i roto i te Ieremia pene 30, ʻīrava 5. E hōʻē ā manaʻo, e tō Taniera, hōʻē ā manaʻo, e manaʻo pūʻohu nō te hōroʻa atu nei, ā? ʻAti ā noa atu ia. Terā, te tahi atoʻa uiraʻa ia ʻoe te Vincent. I roto i te ʻīrava mātāmua noa, Taniera, pene 12, i roto hoʻi terā ʻīrava 1, i te pae hopeʻa ra, te pae hopeʻa o te ʻīrava. Nā ʻō ra, e taiʻo atu vau, ʻia tae hoʻi i te reira tau, e ora ai tō mau taʻata, te feiā atoʻa i pāpaʻihia i roto i te puta ra. E aha te parau, e aha teie puta? E aha paʻi terā puta e parauhia ra? Te feiā i pāpaʻihia tō rātou iʻoa i roto i taua puta ra. Voilà. Nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai te tātararaʻa, te haʻamāramaramaraʻa, e ʻia ʻite paʻi, ʻia ʻite atu vau, e aha rā te parau nei te puta, e te tahi atoʻa pae uiraʻa, ʻOe paʻi te secrétaire, ʻoe te pāpaʻi parau, e tāpaʻo ra i roto i te reira puta. E, nā vai taua puta ra i haʻamau? Nā te ʻĒtārētia ānei? Voilà. ʻAita, māuruuru maitaʻi ia, parce que tē nā ʻō ra paʻi Pauro, e aha, ʻaita ʻoutou i ʻite faʻaʻapa atoʻa tātou i mua i te haʻavāraʻa a te Atua. Terā nei, te mau ʻohipa atoʻa e ʻitehia, e te mau ʻohipa atoʻa ʻaore i ʻitehia. Terā nei. Nō reira, nō niʻa paʻi teie uiraʻa, nō niʻa paʻi te mau taʻata paʻi e pāpaʻihia tō rātou iʻoa i te puta ora, ʻua pāhono mai te puta ʻApotarupo, tē nā ʻō ra paʻi, te mau feiā atoʻa ʻo tei, nā hea parau ra, tā te Atua e parau ra, tei parau tiʻa ra, ʻia vai parau tiʻa noa ia. ʻĀreʻa tei viʻiviʻi ra, e parau tiʻa ʻore ra, vai parau tiʻa noa ia. ʻĀreʻa te parau tiʻa ra, ʻo rātou te faʻaorahia. ʻĀreʻa te feiā parau tiʻa ʻore, ʻo rātou ia te haʻamouhia. Haʻamouhia rātou nā mua aʻe e tae mai te 1000 matahiti. 1000 ans, tāpeʻahia e Tātani i te fenua nei, ʻōna nei. Nō reira te parau, teie nei tātou parau e parau tohu teie, nei? Parau tohu teie, mea e māramarama rā tātou nō niʻa iho teie e piti tumu parau, te parau nō te haʻavāraʻa i te raʻi, e te parau nō te tau ahoaho hou Ietu e hoʻi mai ai. ʻAe, mea ra, e teie puta ra, e puta, e tāpeʻahia te puta nō te feiā e faʻaorahia. Voilà. Terā, e nā vai i pāpaʻi ra te reira? Voilà. Nō roto ānei puta te mau pāpaʻi parau ʻĒtārētia, nā roto e tāpaʻo? Voilà. Te vāhi vau faʻarahi, ʻaita, tē nā ʻō ra paʻi Ietu e, mea mai tō tātou rouru, ʻua ʻite te Atua e taiʻo. Nō reira, niʻa iho te pāhonoraʻa nō niʻa iho te reira uiraʻa, ʻia tae i te pātireia, ʻia tātou i niʻa i te Atua, ʻae. Niʻa iho paʻi terā uiraʻa, mai te mea pāpū ra, ʻua vaiiho mai te Atua te hōʻē taime nō tātou, ʻia ʻimi te rāveʻa nō te taui i tō tātou oraraʻa. E? Nō te aha, nō te mea, tē vai ra te taime, ʻaita e faʻaʻoreʻa hara faʻahou. Te reira te mea ra, ʻua maoro roa ia, nō te mau feiā ʻo tei ʻore taua terā parau nō te faʻaoraraʻa, ʻāreʻa te mau feiā tei taua te parau ra, ʻo rātou ia te fānaʻo paʻi i te ora. Nō reira, e mea faufaʻa rahi ia tātou ʻia ʻite atoʻa te mau ʻohipa e tupu ra, i haere i raro i te fenua nei, mai te ʻohipa atoʻa e orahia ra e te taʻata nei, e ravehia ra e te taʻata nei, e haʻapaʻohia ra i tō tātou oraraʻa, tē tāpaʻohia ra ʻoia i te tahi vāhi. I ʻō nei tē ʻite ra tātou te parau nō te puta ora, te feiā ʻo tei haʻapaʻo i te parau a te Atua, ʻo tei peʻe i te hinaʻaro o Ietu, ʻo tei tiʻaturi i tō rātou faʻaroʻo i roto ia Ietu, ei tāraʻehara nō rātou, tāpaʻohia i roto i te puta ora. E hiʻo anaʻe mai tātou i roto i te ʻApotarupo pene 13. ʻApotarupo pene 13 e te ʻīrava 8. E ʻApotarupo pene 13 ʻīrava 8. Nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e ʻo tō te ao atoʻa nei tei haʻamori iāna, ʻo tei ʻore i pāpaʻihia tō rātou iʻoa, mai te mātāmua mai ā o teie nei ao i roto i te puta ora a te ʻArenio i taparahihia ra. E te mau ʻīrava nā mua, e faʻahiti mai nā mua, nā ʻō ra, e tuʻuhia atu iāna te tamaʻi mai i te feiā moʻa. E parau rātou iāna, e mana tei hōroʻahia mai nōna i te mau ʻōpū atoʻa, e i te mau reo atoʻa, e i te mau fenua atoʻa. E ʻo te ao atoʻa nei, tei haʻamori iāna, ʻoia hoʻi i roto i terā parau nō te ʻApotarupo, tei haʻamori ia i terā puaʻa, tei tiʻa mai, mai raro mai te moana. ʻO tei ʻore i pāpaʻihia tō rātou iʻoa, mai te mātāmua mai ā o te ao nei i roto i te puta ora. Nō reira, tē vai ra te parau nō te puta ora, ʻaita anaʻe e tāpaʻohia i roto i te puta ora, tei rāpae mai ai te ʻapi. E puta taʻa ʻē ia tōna. Nō reira, tē vai nei te ʻohipa e tupu ra i roto i te raʻi, nō te faʻataʻaraʻa, te feiā parautiʻa, e te feiā parautiʻa ʻore. E ʻia tae i taua mahana hou Ietu hoʻi mai ai, ʻua taʻa ʻē na te faʻanahohia. ʻOia ia, māuruuru maitaʻi ia nō niʻa paʻi i te manaʻo, mea tē vai ra te manaʻo tāʻu hinaʻaro e tuʻu nei, ā? Parau noa paʻi nō te tāpaʻoraʻa, ā? Iāʻu, ʻaita vau i ʻō, ā, nō niʻa paʻi i te parau nō te puta, mea tāʻu rā i ʻite, i roto i te ao nei, te mau taʻata atoʻa tē tiʻaturi i te Atua, pēneiaʻe paha mā te tiʻaturi pāpū e te ʻāfaro ra tāna haʻamoriraʻa, ē? Mea tē parau ra paʻi te vārua o te tohu, E te reira mau taʻata tē ʻite mai ra te Atua ia rātou. ʻĀmene. E rā nei? ʻĀmene. Te mea, tā tātou rā hinaʻaro, tē ʻimi te rāveʻa, ʻia māramarama tātou i niʻa i te mau mea tā te Atua hinaʻaro ra e faʻahiti mai tātou. Teie nei, haere mai tātou i niʻa i te parau nō te tāpaʻoraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi te merahi, i te hōʻē o te mau merahi, te parau ra ē, heruna. E? Heruna ʻoutou te haʻuti noa atu te fenua nei e te tai. ʻIa oti, te tāpaʻohia paʻi, terā te mea faufaʻa rahi. ʻIa tāpaʻohia, te tāpaʻo i niʻa i te rae o te mau tāvini o te Atua. Te mau tāvini o te Atua, tei roto rātou, te mau faʻaroʻo atoʻa, tei roto rātou i te ao nei. Nō reira, e parau faʻaitoito ra teie nō tātou, ā, faʻaroʻo mai nei. ʻAita e nehenehe e haʻavā ia mea, ia mea. Mea tāʻu rā ʻite ʻo vau, ʻua tāpaʻohia ānei vau terā tāpaʻo. E nei? E nehenehe vau e ora terā ora, ʻia au paʻi ia te mea e piri e te ʻūputa o te aroha. E rā nei? Te reira te mea maoro roa. Mai te vāhi faufaʻa rahi ra, tē nā ʻō ra te mea herau. Te reira te uiraʻa, e aha paʻi terā tāpaʻo, tāpaʻohia ra i te mau tāvini o te Atua, e rā nei? ʻIa nehenehe rātou ʻia faʻaorahia i terā Terā mahana. Ia, terā mahana. Te reira te mea faufaʻa rahi nō tātou i teie mahana. E aha terā tāpaʻo? Mea faufaʻa rahi roa, ā? E te faʻahiti atoʻa ra, te roʻohia ra te mau merahi, merahi terā parau te heruna, ʻia oti ia mātou i tāpaʻohia. Tē ʻite atoʻa ra ia tātou i terā pāhonoraʻa, nā te mau merahi te ʻohipa e rave ra. E nei roto i te puta ʻĒtārētia, nā te mau merahi rā e tāpaʻo ra i roto i te puta o te raʻi. Nō reira, te reira, te tahi uiraʻa atoʻa e hōroʻahia mai ia tātou, e aha paʻi ia te mau faʻaineineraʻa e au ia tātou ʻia rave, ʻaore e au ia tātou ʻia ora, te mea tātou e haere noa ai, te mea tātou e ora noa ai i te mea nei, i te fenua nei. E aha te tahi mau faʻaineineraʻa, te au atoʻa paʻi te taʻata nei ʻia ʻite atoʻa. E hōroʻahia mai ra terā ʻīrava i roto i te Ioane 1, pene 3, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 3. Taiʻo atu vau? E, taiʻo mai, māuruuru. Ioane 1, pene 3, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 3. ʻA hiʻo na i te huru o tō te Metua aroha ia tātou nei. ʻO tātou i maʻirihia mai ē, e tamariʻi nā te Atua. I ʻore ai tō teie nei ao i ʻite ai ia tātou, nō te mea ʻaore atoʻa i ʻite iāna. E au mau here ē, e tamariʻi tātou nā te Atua i teie nei, e ʻaita i ʻitea tō tātou huru a muri atu. ʻUa ʻite rā tātou ē, ʻia fā mai ʻoia ra, e riro tātou mai iāna atoʻa te huru. E ʻite hoʻi tātou iāna i tōna ra huru mau. E te ʻīrava 3, nā ʻō ra, e te taʻata atoʻa tei iāna taua tīaʻiraʻa atu iāna ra, tē haʻamaitaʻi ra ia iāna iho, mai iāna atoʻa e maitaʻi ra. Roto i te parau nō te faʻaineineraʻa, te oraraʻa o te taʻata i te fenua nei, hou Ietu hoʻi mai ai. Māuruuru maitaʻi ia, Pastor, parau nō te faʻaineineraʻa, terā nā te taʻata tātaʻitahi te reira. E nei? E ʻere paʻi nā te faʻaroʻo, e ʻere nā te metua, e ʻere nā te hōroʻa mai te parau nō tō ʻoe Ineineraʻa. Ineineraʻa, ʻaita nā ʻoe. Nō reira paʻi te niho paʻi te parau tā te merahi parau ra, ʻia oti te tāpaʻohia paʻi te rae o te mau tāvini o te Atua. Tē hōroʻa ra paʻi te hōʻē manaʻo paʻi i roto paʻi i te pāpaʻiraʻa te Faʻaroʻo o te Tau, tē ui ra paʻi te manaʻo. Tē nā ʻō ra paʻi, qu'est-ce que le sceau du Dieu vivant qui sera gravé sur le front de son peuple ? E aha paʻi terā paʻi tāpaʻo, tītirohia, i niʻa i te rae, e rā nei, o te mau tamariʻi a te Atua. Tamariʻi a te Atua. E tē nā ʻō ra pāhonoraʻa nei, c'est une marque invisible pour les êtres humains, mais que les anges savent lire, car il faut que l'ange destructeur voie le signe de rédempteur. Teie nei, tē nā ʻō ra nei, e hōʻē te tāpaʻo, ʻaita te mata taʻata i ʻite. E rā nei? ʻĀreʻa rā, ʻia haere mai te merahi nāna e haʻamou teie ao, e au iāna ʻia ʻite terā tāpaʻo i niʻa i te pupu taʻata o te Atua, nō te faʻaoraraʻa. Teie nei, ʻia haere mai tātou i te Pīpīria, tē nā ʻō ra i te ʻEfetia, pene 1 ʻīrava 13, tē nā ʻō ra paʻi, ʻeiaha e faʻariri i te Vārua Maitaʻi. Tē taʻa ra ia tātou teie nei, ā? Te Vārua Maitaʻi, mai te peu ʻaita ʻōna i roto i tō tātou oraraʻa. E fifi tātou i mua i te mau ʻati ānei, mau tāmataraʻa ānei, mau faʻaheporaʻa ānei, e mea tae roa tātou i te pohe. Mai te peu ʻaita te faʻaroʻo maitaʻi. Nō reira, paʻi tē nā ʻō atoʻa ra paʻi te ʻīrava 11, pene 1, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra, ʻua tītirohia ʻoutou i te Vārua Maitaʻi nō taua mahana faʻahi mai. Nō reira, nō tātou teie mahana, hōʻē noa mea tā tātou e faʻaitoito. ʻIa ani tātou i te Atua i tōna Vārua Maitaʻi nō te haere mai, tauturu ia tātou nō te tātaʻiraʻa i tō tātou oraraʻa. E rā nei? Terā noa. E ʻere nō te mea, nō te mea, ʻaore nō te faʻaroʻo ʻaita. Vau nā te ʻite e aha tō huru i mua i te Atua, e vau nā te ʻite e aha tā te Atua nehenehe e rave nō. Nō te mea, teie parau, teie te mea, parau terā nō tātaʻitahi. E rā nei? Mea faufaʻa rahi roa. ʻA faʻaterā paʻi ia te manaʻo i ʻō nei, nō niʻa paʻi parau nō te tāpaʻoraʻa. Tē tāpaʻo nei te mau merahi a te Atua i tōna pupu taʻata, hou ʻoia, hei mai. Tē fāriʻi ra, ʻua ora ia. Tē ʻore fāriʻi ra, e fifi hoʻi ia. ʻAe, te tahi manaʻo tāʻu e māramarama ra, e tātararaʻa, mai te mea ra, te mau merahi. Tē nehenehe e ʻite e aha te mea e vai ra i roto i tō ʻoe feruriraʻa, i roto i tōʻu feruriraʻa. Te mau merahi anaʻe te ʻite, ʻohipa e vai ra i roto i te mau feruriraʻa o te taʻata tātaʻitahi. E nō mea tei roto hoʻi te parau feruriraʻa i tō tātou rae. E tei niʻa hoʻi ia i tā tātou māʻitiraʻa, tā tātou faʻaotiraʻa, ʻo vai tā tātou e haʻamori. Teie nei, e parau tātou e rave rahi te haʻamoriraʻa e vai ra i roto i teie nei ao. Mea, e piti anaʻe ra haʻamoriraʻa i mua i te aro o te Atua. Tē haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, tē haʻamori i te Atua, mana poiete, tē haʻamori i teie nei ao, e ʻo tē haʻamori i te mana haʻavare, tā te Pīpīria, tā te ʻApotarupo e parau e haʻapāpū mai, ʻo te tiaporo tei rave mai te tahi tiʻaraʻa. ʻUa hinaʻaro atoʻa ʻoia ʻia haʻamorihia ʻōna. Mea te reira rā vāhi nō te taʻata tātaʻitahi, e ʻite atu e aha tō roto i tō ʻoe upoʻo. E aha rā te ʻohipa e vai ra i roto i tō ʻoe ʻāʻau, e tae noa atu mau taʻata atoʻa haʻati ai tātou, ʻaita e tiʻa iāʻu ʻia ʻite e aha tō roto iāna. ʻĀreʻa rā te mau merahi, ʻaita e ʻohipa e moʻe ia rātou. Nō reira, nā tātou ia, e mea te mea ra, ʻia rave nei paʻi te parau tiʻa, ʻeiaha nō te mea tei pīhaʻi iho te taeaʻe Vincent iāʻu ra haʻapaʻo maitaʻi ia. ʻAita nei i ʻite atu ia Vincent ra, ʻa nehenehe, ʻaita i ʻite atu terā mau taeaʻe mau tuahine o te ʻĒtārētia, e rave ia tō tātou hinaʻaro. Tē hiʻo noa mai ra te mau merahi. Nō reira, tei reira atoʻa ia te parau nō te mau faʻaineineraʻa, tē au ia tātou ʻia hiroʻa atoʻa, eʻita te Atua e vare i te haʻavare. E te mea e vai ra i roto i tō tātou ʻāʻau, ʻua mahora noa te reira i mua i te aro o te Atua. Teie nei, tē hōroʻa-atoʻa-hia mai ra te tahi ʻīrava i roto i te Ioane ia, te Ioane ʻEvaneria, pene 8 ʻīrava 29. Ioane pene 8 ʻīrava 29. Tē nā ʻō ra, ʻo tei tono mai iāʻu nei ra, tei pīhaʻi atoʻa iho ia iāʻu. ʻAore te Metua i faʻaruʻe noa iāʻu, ʻo vau anaʻe ra, e ʻaore hoʻi au i faʻaea i te rave i te mea e māuruuru ai ʻoia ra. E aha tō ʻoe manaʻo i roto i te ʻīrava hōroʻahia mai nō tātou e faʻaitoitoraʻa, i roto i tō tātou oraraʻa terā mau mahana tātaʻitahi? Māuruuru maitaʻi ia. I nei tātou e māramarama maitaʻi, nō te mea, ʻia taiʻo na tātou i te Mataio pene 28, 8, ʻīrava 20, tē nā ʻō ra Ietu, ʻua haʻapāpū Ietu, tei pīhaʻi iho atoʻa iho ia vau, ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. ʻO Ietu terā e parau ra, nō tātou. Mai tāna e haʻapāpū, mai iāna i tōna Metua, tei pīhaʻi iho tōna Metua iāna, e tae noa atu i te mea ʻoia ʻa pohe nei tātou. E rā nei? E nō tātou, e manaʻo haʻaitoito teie tā Ietu hinaʻaro ra, nō tātou i teie mahana. I roto i tō tātou mau fifi, i roto i tō tātou mau ʻati, ʻaita te Atua e faʻaruʻe ia tātou. Tei pīhaʻi iho noa nei ia tātou, e tae roa atu i terā mahana. Terā paʻi ia te manaʻo i ʻō nei, ā? Nō niʻa paʻi ia te ʻīrava faufaʻa rahi roa, ā? ʻAe. Parau nō te aroha o te Atua, e tōna here ia tātou. ʻAe, ʻite ra tātou, ʻaita te Atua e faʻaruʻe ia tātou. E aha ia tātou e manaʻo i te tahi taime e nehenehe e tā tātou mau ʻohipa, moʻemoʻe paʻi ia, e nehenehe e faʻahuru ē, nā te mea tē ʻite noa mai ra te Atua. Nā tātou ia e vai, ʻia hiroʻa terā ʻatiraʻa tātou i roto i te Atua. ʻUa haʻamata nei tātou i roto i te mau ʻohipa huru ē, tāpaʻo ia, ʻaita te Atua faʻahou i roto i tō tātou feruriraʻa. Nō reira, te mea, e ani ʻoe, ia ʻoe te Vincent, tē vai nei te tahi ʻīrava i hōroʻahia mai nō tātou i roto i te Taramo 27. Taramo 27 e te ʻīrava 5. e taiʻo atu te ʻīrava, e nehenehe te uiraʻa, e aha paʻi te mau parau fafau, nō te faʻaitoitoraʻa tā te Atua i vaiiho mai ia tātou, ʻia tae paʻi i roto i te anotau ahoaho. E Taramo, pene 27, e te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻia roʻohia hoʻi e te ʻati ra, e huna ai ʻoia iāʻu i roto i tōna tiʻahapa, e faʻatāpuni ʻoia iāʻu i roto i te vāhi moʻe i tōna ra fare, ʻa tuʻu ai iāʻu i te vāhi teitei ra. Terā te ʻīrava e hōroʻahia mai. Mai te mea ra, ʻia roʻohia hoʻi tātou i te ʻati, nāna e huna ia tātou i roto i tōna ʻutuāfare. Mai te mea ra, te vāhi haʻapūraʻa atoʻa te reira nō tātou i teie mahana nei, haere noa ai tātou, te parau, mai te mea ra, e poroʻi teie, tā te Taramo e faʻaʻite mai ra, ʻia nehenehe mea faufaʻa nō tātou, ʻia haere i roto i te ʻutuāfare o te Atua, nō te heheuraʻa i tāna parau, nō te tuatāpaparaʻa i te mau maitaʻi atoʻa tāna e hinaʻaro ra, e te faʻaara ia tātou, e ʻia tae i roto i te mea ahoaho, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe i te piʻi nō te Atua ia tātou. Tē vai atu ra tō ʻoe manaʻo, te taeaʻe Vincent. ʻAita, māuruuru maitaʻi nō niʻa hoʻi paʻi i te manaʻo, nō te mea, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te tātararaʻa te Vārua o te Atua, tē nā ʻō ra, ʻia tae te mahana, e faʻaroʻo ʻoutou, tē haʻamanahia ra te parau nō te dimanche, e ʻo ia ʻoutou e faʻaruʻe i te mau ʻoire rarahi. E ʻere nō teie parau, e ʻere nō terā mahana tā tātou i te pātireia, ʻaita, nō teie mahana. Hou, hou Ietu hoʻi mai ai. Hou Ietu, hou Ietu faʻaruʻe i roto i te tetene nei mea, i te raʻi. E au tātou ʻia faʻaineine. Nō te, e ʻimi te ʻenemi i te mau rāveʻa atoʻa, nō te haʻavī i te pupu taʻata o te Atua. Terā paʻi parau ē, e ʻore ʻoia nehenehe e hoʻo atu, e ʻore nehenehe e hoʻo mai. Teie nei, e aha paʻi te parau faʻaitoito a te Atua i tōna pupu taʻata, i roto i terā mau haʻafifi ra. E te parau ra, te Vārua o te Atua, te parau, te hinaʻaro o te Atua, ʻia tae terā mahana, e au tātou i haere i rāpae au i te mau ʻoire rarahi, e te hau roa atu, tē nā ʻō ra, nō te mea i roto i te mau ʻoire rarahi, tei reira atoʻa te tāmataraʻa rahi nō tā tātou mau tamariʻi. ʻIa hiʻo na tātou i teie mahana, mai te mea ʻua tae tātou i terā taime, e au tātou i faʻaineine nō te faʻaruʻe i te mau ʻoire rarahi. E nō te mea, ʻia faʻaruʻe Ietu te tetene i niʻa i te raʻi, i reira tātou, i reira paʻi tā Hepera, te faʻaroʻo e te poritita, faʻahepo ai i te feiā e haʻapaʻo ra i te parau nō te ture a te Atua. E parau paʻi rātou ē, teie te mau taʻata e haʻafifi nei ia tātou i roto i teie ao, nō reira teie mau fifi e tae mai ai. Teie mahana, hiʻo na tātou i roto i teie nei ao. Hiʻoraʻa, ʻaita e fenua e ʻaita e vaipuʻe, mea mau farāni teie mahana. Te fifi ra, nō te aha? ʻAita te tahi fifi i ʻō i te roʻo, tōna parau, tē tupu mai nei ʻō, tē tupu mai nei. Faʻaʻite, te haʻapāpū mai te reira ia tātou ē. Te autā ra te nātura. Te autā ra te nātura. E te haʻapāpū mai ra te nātura ē, fātata roa. Fātata roa, nō reira, e au tātou ʻia vai, e tē nā ʻō ra paʻi i tō teie manaʻo, mai te tau e parau ai te Atua i te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻia ʻite ʻoutou, ʻia haʻati ʻoutou te hau Roma, e au ʻoutou e faʻaineine. ʻIa tae hōʻē taime, e ʻiriti atu ʻo terā taime, pohe ai te ʻemepera i Roma, hoʻi ai mau parau vāhi au. Te reira te taime e au rātou ʻia horo i rāpae au. Tē vai ra hoʻi te faʻaroʻo, mea tē vai ra hoʻi te haʻapaʻo. Te pārahi roa. Nō reira, nō tātou i teie mahana, ʻia ʻoe pepe tō te, parce que mea varavara roa e faʻaroʻo i faʻahiti paʻi i teie parau. Nō te mea tei roto teie parau, parau nō te faʻahāmani ʻino ra. E teie parau, tē nā ʻō ra ʻo te mau pipi ia Ietu, e Ietu, faʻaʻite noa ʻoe ia mātou, e aha te mau tāpaʻo, tē nā ʻō ra Ietu. E tāpaʻihia ʻoutou, hāmani ʻino hia ʻoutou, e tapahi pohe hia ʻoutou. Nō tōʻu nei iʻoa. Nō tōʻu nei iʻoa. Te iʻoa o Ietu. Nē, terā ia te auraʻa, tei roto tātou te hāmani ʻino ra. Terā ia te auraʻa, e pohe tātou, tē nā ʻō ra paʻi hōʻē manaʻo i ʻō nei, taiʻo, i roto paʻi i te mau pāpaʻiraʻa a te Vārua o te Atua, tē nā ʻō ra hōʻē manaʻo. Je vais essayer de lire en français, tātara i mua noa atu, tē nā ʻō ra, le peuple de Dieu passe par des temps de détresse. Beaucoup s'endormira de leur dernier sommeil. Hein? E ben, nā roto tātou te mau fifi. Anotau ahoaho. Ahoaho. E mea rahi rā te faʻatoʻotoʻohia. Nō te aha? Nō te mea, mua te mau fifi, ʻaita e maraʻa. ʻAita e maraʻa. Pātoʻi. E nō reira tē nā ʻō ra i muri mai, l'étang de trop fonde sur notre terre. Terā tātou. Et voilà une raison de plus pour dire, après notre prière fervente, toutefois, que ta volonté soit faite. Mai te peu tiʻa iā ʻoe te Atua, faʻatoʻotoʻo iāʻu mai te peu ʻaita e maraʻa. Te reira tātou i teie mahana, c'est plus le temps de ʻaita e peʻapeʻa. ʻAita, ʻaita, ʻaita mea mā, ʻaita mea mā. Teie te mahana, nāhea parau na, haʻavā e tātou. ʻAita e haere i haʻavā. Haʻavā rā ʻoe iā ʻoe, iā ʻoe, haʻavā iā mea mā, ʻaita ʻōna e haʻavā iā ʻoe. Haʻavā rā ʻoe iā ʻoe. I mua i te Atua. E parau paha tātou, e hiʻopoʻa te taʻata tātaʻitahi i tōna oraraʻa, i mua i te Atua. I mua i te faʻaau, i mua i te Atua, i mua i te ture a te Atua. Ture a te Atua. Rā nei, nō reira, puta ʻApotarupo parau ē, mau pāpū te roaʻa iā ʻoe. ʻEiaha atoʻa te runu ʻia riro ia vetahi, terā ia te auraʻa, tōʻu ora mure ʻore, tei roto i tōʻu ʻapurima. E ʻere tei roto i tōʻu ʻapurima. E ʻere tei roto i te ʻĒtārētia. ʻAita. Tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa moʻa, eʻita tōʻu ora e nehenehe e hōroʻa nō tāʻu vahine. Eʻita tōʻu ora e nehenehe e hōroʻa nō tāʻu tamariʻi. Teie nei, te uiraʻa paʻi. ʻIa au, te mea mau i te ʻāʻau. ʻOe paʻi ia metua, e hinaʻaro haere atu i te raʻi, e ʻaita tāna mau tamariʻi. E? ʻOe paʻi ia mau tamariʻi, hinaʻaro haere atu i te raʻi, e ʻaita hoʻi tō rātou mau metua. Tā tātou hinaʻaro, ʻia ʻāmui paʻi tātou, tātou nō ʻIa hōʻē. ʻIa hōʻē. Mea, tāʻu rā e vāhi hinaʻaro e parau tātou hou faʻaoti atu ai, ā. Terā ia parau faʻaitoito tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou tātaʻitahi. Nō tāua, nō rātou e faʻaroʻo mai ra, e hiʻo mai ra. Faʻaitoito. Te heheu te parau a te Atua, e te ani i tāparu te Atua, ʻia haʻamāramarama mai. I roto i te anotau fifi tā tātou i ora nei. Hou ʻoia faʻaruʻe i te tere i te raʻi. E rā nei. Voilà. ʻIa, māuruuru, Vincent. E mau hoa here, mai te mea rā, mai te peu ʻāpeʻe mai tātou i teie nau toru ʻāvaʻe i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, mea rahi te mau parau, mau parau teimaha paha, te mau parau ʻetaʻeta tā te Pīpīria i vaiiho mai nō tātou te taʻata nei. ʻOia mau, mea ʻetaʻeta te tahi mau parau ʻia fāriʻihia, ʻia ʻite, nō te mea, ʻaita tātou e hiroʻa ra. Tā tātou rā e nehenehe e parau, e haʻamāuruuru i te Atua, nō te mea ʻua faʻaara mai te Atua i te mau ʻohipa atoʻa e tupu i roto i teie nei ao, hou ʻoia e hoʻi mai ai. E nō reira, te parau, te tahi parau poro hopeʻa tā te Atua i vaiiho mai nō te taʻata nei, ʻati tiʻa i teie nei paraneta, i roto i te nau parau poroʻi a nā merahi e toru. ʻIa rave noa mai tātou terā merahi mātāmua, te tahi faʻaararaʻa ʻūʻana, mā te reo pūai, ā, te parau ra te ʻApotarupo pene 14 i te ʻīrava 6, i tiʻaturi vau te hōʻē merahi te maueraʻa nā rōpū i te ao nei, nā rōpū i te reva nei, mā te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa, nō faʻaʻiteraʻa i te mau fenua atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa, te mau reo atoʻa, e te mau ʻōpū atoʻa. E i te piʻi-hua-raʻa te reo ē, e mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. Nō reira, mau hoa here, riro paha i roto i te toru ʻāvaʻe i rāterehia mai, tē vai ra te tahi mau parau tā tātou paha i ʻore e hiroʻa maitaʻi ra, e aha rā hoʻi teie mau parau nei, tē vai ra te parau nō te mau puaʻa nā raro mai te moana, te hōʻē puaʻa mea nā raro mai te fenua, e tē vai ra te mau ʻaroraʻa taʻatoʻa, mea e faʻaararaʻa teie tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻatae mai i te mau taʻata atoʻa ʻati tiʻa i te paraneta. Nō te mea e hoʻi mai Ietu, e hou rā Ietu hoʻi mai ai. ʻUa oti te faʻataʻahia, ʻo vai tei pāpaʻihia i roto i te puta ora, e ʻo vai mā tei ʻore pāpaʻihia i roto i taua puta ra. ʻIa au te ʻīrava te ʻApotarupo pene 22, ʻīrava 11, 12. ʻIa tae te hōʻē taime, te feiā parau-tiʻa ʻore ra, e vai parau-tiʻa ʻore noa, ʻaita e taui faʻahou. E te viʻiviʻi ra, e vai viʻiviʻi noa. ʻĀreʻa te feiā i mau te parau-tiʻa, e tāmau ā rātou i te ora, i te hōʻē oraraʻa parau-tiʻa, ʻia au te parau nā te Atua, e ʻo te moʻa ra, e tāmau ā rātou i te hōʻē oraraʻa haʻamoʻahia i roto i te Atua. Nō reira, e poroʻiraʻa teie tā te Pīpīria e vaiiho mai nō tātou pāʻatoʻa, e faʻaitoitoraʻa ia tātou te mau taʻata atoʻa i te fenua nei, e ʻimi ana i te Atua, e hoʻi ana i te Atua. E ʻoia atoʻa tā tātou e nehenehe e poroʻi atoʻa, nō te huiraʻatira paʻi Pōrīnetia nei. ʻUa ora mai, ia i tō tamariʻi rātou ʻāpīraʻa, tē ora ra te nūnaʻa Pōrīnetia, i roto i te hōʻē oraraʻa faʻaroʻo, ʻāreʻa rā te mea, e manaʻonaʻo riʻi vau, i te vāhi tāʻu e faʻaea ra i Moʻorea, tei pihaʻi noa mai te fare pure. Tē taui ra te mau faʻanahoraʻa i teie mahana. ʻĀreʻa rā te parau nā te Atua, ʻaita ʻōna e taui, tē piʻi mai ra ʻoia ia tātou ʻia hoʻi mai. E te tahi manaʻo hopeʻa tā hinaʻaro ia ʻoe, te taeaʻe Vincent, terā paʻi i roto i te Taramo 91. E aha paʻi te tahi parau faʻaitoito nō tātou i teie taime nei, e tē ʻiriti mai ra vau teie ʻīrava, te Taramo 91. E nā ʻoe paʻi e tātara mai te mau manaʻo. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻo tei pārahi i raro aʻe i te tāpoʻi o te Teitei ra, e taʻoto ia i raro aʻe i te maru o te Puehope ra. Tē parau nei au ia Iehova, tōʻu ia haʻapūraʻa, e tōʻu pare, taʻu Atua, e tāʻu e tiʻaturi nei. ʻAita nei te parau tā te Taramo e poroʻi atoʻa mai ra nō tāua, nō tātou i teie uʻi tā tātou e ora nei. Tīaʻi noa atu i te mau ʻohipa e tupu i muri nei. Voilà, ʻoia ia, parau mau, mea faufaʻa roa te parau nō teie ʻīrava, nō te mea teie ʻīrava, tē haʻapāpū ra te Taramo, i roto i te mea oho, e oho, e nā roto te tamariʻi a te Atua i te fifi. Fifi. E rā nei, e tē parau ra te Vārua o te Tau, te taime ʻoia te mau taʻata e ʻimi e te rāveʻa nō te haʻamou te pupu taʻata, tē nā ʻō ra paʻi te Vārua o te Tau, e ʻua riro roa atoʻa tā tātou mau tamariʻi, tō tātou ʻenemi rahi roa, i roto i terā hāmani ʻino ra. Nā reira atoʻa te mau metua, ʻenemi rahi roa. Mai te vāhi faufaʻa rahi ra, tā tātou e tāpeʻa, parau te reira nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou, tē nā ʻō ra paʻi, e taʻoto i raro aʻe i te maru, e? Maru pohe. Terā ia te auraʻa, tē nā ʻō ra te Vārua o te Tau, te taime tē autā ra te mau feiā, mea, mau feiā hara, e tē hiaʻai ra rātou te māʻa, te pape, ʻaita e roaʻa. Mai te pupu taʻata ra o te Atua, pārahi noa ai rātou i roto i te mouʻa, e ʻāfaʻi mai, e ʻere te manu tē ʻāfaʻi mai, mai iā Eria, tā rātou māʻa, tā rātou pape, tē nā ʻō ra te Vārua o te Tau, nā te mau merahi iho, ʻāfaʻi mai tā rātou māʻa, e tā rātou pape. I roto i terā vāhi teitei, i reira te Atua tiʻi mai ia rātou. Mai nā roto rā i nā pō e hitu, tē nā ʻō ra te Vārua o te, i reira te Atua tāora i tōna pereue, nō te pāruru ia rātou, te mau pohe, ʻo tē tae mai, i te mau feiā hara. Terā paʻi te mau parau, nā hea paʻi, tāmāhana rānei, faʻaitoito rānei, e te tiʻaturiraʻa paʻi tātou i roto i te Atua, parau mau, e parau nō te, ʻaita rā tātou i tae i te taime e tupu ai teie parau. Nō reira, ʻia faufaʻa ʻia tae tātou i te taime ʻa tupu ai teie parau, ʻua ineine tātou nō terā taime, ā? E parau atu ia tāua e māuruuru i te Atua, nō te mea tē faʻaara mai ra te Atua, e aha te ʻohipa e tupu nei. Teie mahana, tae roa mai i teie uʻi tō tāua, teie mahana ia tāua e fārerei nei, e mea hau ia i Pōrīnetia nei, ā? ʻAita e taupupū rahi roa. ʻIa hiʻo rā tātou te mau fenua ʻati aʻe teie nei ao, terā i roto i te tamaʻi, mea pupuhi, mea tūpita, e nāfea te taʻoto e topa ai, nāfea te mau tamariʻi e nehenehe e tupu ai i roto i te ʻoaʻoa, i roto i te hau. ʻAita atu, e nō tātou rā i teie mahana nei, nō te mea tē faʻaara mai ra te Atua, tē vai ra terā mau ʻohipa e tupu. E te mea au ia tātou nei fāriʻi, e nō reira tē faʻariro nei au te Taramo, e ʻīrava hopeʻa nā tāua atoʻa i teie poʻipoʻi nei, tē nā ʻō ra, ʻo tei pārahi i raro aʻe i te tāpoʻi o te Teitei ra. ʻOia hoʻi, ʻia pārahi anaʻe tātou raro aʻe i te faʻanahoraʻa, te parau nā te Atua, i hōroʻa mai, nō haʻapiʻiraʻa ia tātou, nō te tūramaraʻa i tō tātou haereʻa, i roto i te anotau ahoaho, tē nā ʻō ra, e taʻoto ia i raro aʻe i te maru o te Puehope ra. Raro aʻe ia te pārururaʻa a te Atua. Tē parau nei au ia Iehova, ʻia parau atoʻa tāua e tātou pāʻatoʻa i teie mahana nei, tē parau nei tātou ia Iehova, ʻo tōʻu ia haʻapūraʻa, e tōʻu pare, e tō tātou ia Atua, e tāʻu ia e tiʻaturi nei. Nā te Atua tātou e tauturu mai, nā te Atua e haʻamaitaʻi mai, ʻia mau pāpū. ʻEiaha atoʻa i tō tātou pūai taʻata noa, ʻua fafau mai rā Ietu, mea maitaʻi ā vau e hoʻi nei i te raʻi, e tono mai au te Vārua Faʻaaʻo, e nāna e haʻapiʻi atu ia ʻoutou, te mau parau atoʻa tāʻu e haʻapiʻi atu ia ʻoutou ra. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, e māuruuru ā, e tō faʻaroʻoraʻa mai, hōroʻaraʻa mai tō ʻoutou taime, i roto i teie nei tuatāpaparaʻa, i roto i te tau hora nei. Nō reira, e ʻōpani atu ia tātou i teie nei faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi nei, e pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, ʻo ʻoe te Atua mana, ʻo ʻoe te hāmani i te raʻi i te fenua. E nō reira, ʻo ʻoe te fatu o te mau mea atoʻa e vai nei. ʻO ʻoe atoʻa te ʻite i te arataʻi i te mau mea atoʻa. E ʻa ō noa mai ai, inaha, ʻua ō mai te hara i roto i teie nei ao, ʻaita rā ʻoe e faʻaruʻe ia mātou te taʻata nei. E i roto i terā uʻi taʻatoʻa i te rātere mai, ʻahia tenetere i teie nei. ʻUa autā noa na tō teie nei ao. E teie mahana nei, te fenua taʻatoʻa, te paraneta taʻatoʻa i teie mahana nei, tē autā ra i roto i te mau fifi atoʻa tā te nātura i faʻatupu. Nō reira, tō mātou Atua, e aha tā mātou haʻapūraʻa, e aha tā mātou tiʻaturiraʻa, e noaʻa ai te hōʻē oraraʻa hau. Tē faʻaʻite mai nei tā ʻoe teie nei pāpaʻi taramo, ʻia pārahi mātou i raro aʻe i te tāpoʻi o te teitei ra, e nā ʻoe ia e pāruru ia mātou. Tauturu mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, i roto i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie nei tuatāpaparaʻa. Tauturu atoʻa ia rātou, ʻia rahi atoʻa atu ā tā rātou tuatāpaparaʻa, ʻia ʻimi atoʻa rātou iā ʻoe i roto i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, nō te mea, ʻua ineine ʻoe i te faʻaʻite tō ʻoe mau manaʻo atoʻa i roto i te mau taʻata atoʻa e ʻimi atu iā ʻoe. Nō reira, ʻite mai rā i tā mātou pure poto, tā mātou pure tāparu, e faʻatae atu nei ā iā ʻoe, tō mātou Atua, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. ʻĀmene.